e kreiz ar glasvez e plune ur menez e chom roudo deus ar c'handu. Anek e forz pese ini, unan d'ober war droal lin, ar bag a tud a youl vad, a ravar e dro, pe ad ra zo vid renevezi ar glad bihanman. Setu mem e kempen a kandiko zaman, vid ad sevel a vo gerioù, e gur un kouet tout d'un tout d'an traoù, hag emem e klask meñ menerez da sevel aneo en dro. Me o kouezet ar mo gerioù tro dro e o chomet ar pesioù braz en o zao e barz ar handi. Da evel just izin ar savadur gant un do en var gore. Implijet e veze ar saitek vet kantvet, vit gwenad al lin. Ah, oa chiminal, hag a veze tomet dour e barz. Ya, dour, a veze kemeret amant, e pizik urso dour e kichen amant. Hag a veze tolek goudeze e barz al o werioù man. Hag a veze lakek goudeze priprat da zel helma dan dour e barz, quoi. Avez e laket a neud e bas, pa vez e tomet an dour, vez e laket dour war a neud, hag avez e laket e du du fo. Pez e gur, a drahe laket a lin da gwenat. Ar vech e chu a labourze, e vez e gwalchet an neud er poul kanda. A chandi, ne vo ket atsavet pen da ben, an anter deus ar moger yu epkin, gant chikour ar mansonner, vid en ober, e klask ar gevredigez ploun patrimoine un ebet gweneyen. Izoom an eus bezaz kwazelet, pe gwir voa, ya, tamik muor ket pevar mil euro, e gusto a renevezi, ama, a neuze an eus goulenet aran digan a rumen, digan montrulez kumunez kumunio. Pe adra da virout ar gladman, ato an avezet hag avechou implijet gantu d'ar vro. Do wik gavlet so roa doe l'arkoz da verhi ez iliad ama. Dour a oa, posu oa bar tan e kichen, setu oa ez da ober a da vel il nikat ko. Sanset e vo echu chanter a handikoz, ben mizere. Pas mal là, non?